Hello, good morning, ka-team Payaganon. Karong adlaw naga-celebrate sa iyang birthday karon ng atong usa ka igsuon, usa ka ka-team sa Payaganon. Gawanan, happy birthday gaw. Unta magmalipayon ka sa imong birthday. Daghan ka kapag blessings nga madawat nga hatag sa Ginoo kanimo. Niya ipadayon ang imong pagka buutan nga tao pagka matinabangon. Enjoy gaw, enjoy sa imong birthday. Salamat. Hi team, good evening. Sorry kaayo late ko sa paghimo sa akong video kay supporting katulog tungod sa kakapoy ug karon pa ko nakamata. So today is your birthday manubangkong. I would like to greet a happy birthday to you. Manghinaot ko nga kanunay kang Tagalog may panglawas sa kahitasan ug unta taas pang kinabuhi din sa kalibutan. Og ako lang hangyo kanimo nga unta way kausaban ang kinaiya magpabilin kang buutan og ingon man sa imong panglawas, good health always, and to your family. Once again, happy birthday manubang. Karong adlaw nagsaulog sa iyang adlaw natawhan ang akong amigo nga si Bayanan. Happy birthday Bayan, og ang hinaot ko nga tagaan pa ka og daghang katuigan niya. Og tagaan ka sa atong kahitasan og maayong panglawas. Daghang salamat Bayan og usbon ako, happy birthday. Maayong adlaw kapayag. Aduna di ay kauban nato karon nga nagsaulog sa iyang adlaw nga tawhan. An makilan bay, happy birthday. Kaayo pa natong numon sa motor gabi bagalakihang birthday man dayon nimo. Sige bay, malipayong pagsaulog sa imong adlaw nga tawhan. God bless Bayanan. Good day, everyone. I just want to have a quick birthday greetings to my cousin Ann. Happy birthday to you. Here's to another year of good health and happiness. I just want to tell you that cousins is, merely shareholders of the family. And I am glad that you're part of it. Cheers to the road of 50s, or maybe 50s, or 50. Anyway, once again, happy birthday to you. Maayong hapon kanatuntanan mga payaganon sa manubangkong gaw. Today, I hope you enjoy all the happiness possible. I wish all your dreams may come true. Then I wish also na maayo ang imong paglawas, good health, then more blessings to come sa imong kinabuhi kauban sa imong asawa ug anak. Once again, gaw, happy birthday. Enjoy lang.